Lapsed, kes elavad koolile võrdlemisi lähedal, sõidavad tihti kohale jalgrattaga. Vabas õhus liikumine on loomulikult noortele kasulik, kuid ka vanematel jääb tänu sellele sõite vähemaks. Kas te käite rattaga ka koolis vahel? Jah, käime. Iga päev. Iga päev? Ja. Kõik te? Jah. Enamust need, kes lähedal elavad. Jah. Okay. Need, kes kaugel, tulevad autoga ilmselt. Rattega koolis ma kahjuks ei käi, kuna mu kool on kaugel, aga kui raamatukogus või kusagi siin lähemal Pirital on vaja käia ikka rattaga. Okei, okay. Ja sina? Mina ka ei käi rattaga koolis, mind viib isa. Kas su kool on kaugel? Jaa. Kodust väljas käin tihedamin rattaga, muidu ma käin koolis bussi või autoga. Aga miks koolis ei käi rattaga liiga kaugele? No hommikul vara ma ausalt ei viitsi väga liikuda rattaga. Nüüd on Tallinn loomas kuni 100 eurost toetust jalgratta ostmiseks 10-15-aastastele noortele. Tingimuseks on see, et laps on Tallinnasse elama registreeritud, on teinud käesoleva aasta jooksul jalgratturi juhiloa ja ratas on soetatud taotlemisega samal aastal. Praegu on jalgrattad kallinenud umbes 20-30%, et oleneb mudelitest. Kindlasti peab arvestama sellega, et üleüldine olukord majanduses on selline, et väikene toetus selleks, et katta kui kas pool või kolmandiki jalgratta ostu hinnast, siis ma usun, et see on suur toetus ja kindlasti võib motiveerida tegema seda ostu neid, kellel muidu võibolla jääks see tegemata. Toetuse eesmärk on kasvatada jalgratast igapäevaselt kasutavate õpilaste arvu ja suunata nii ka uut põlvkonda hindama rohelisemaid liikumisviise. See uudis, mis Tallinna linn edastas, tegelikult tekitas põnevust ka meie kooli vanemate koguseas. Nii et tegelikult tagasiside on koolil juba olemas ja see toetus on tõesti väga oluline. Meie kool asub sellises kohas, kus kindlasti lapsed armastavad väga palju käia just rattaga ja tõukeratastega koolis. Ma usun, et 30-40% meie õpilastest tulevad hommikuti, kui on ilusad ilmad kindlasti ratastega. Tallinna rattastrateegia 2018-2027 on seadnud sihiks, et rattasõidu osakaal jõuaks 11%-ni kõikidest liikumisviisidest ja sealhulgas 25%-ni kodu- ja kooli vahel liikumisest.